Start na. Game na. Kapit kaya natin. Oo nga. Nahihirapan. Okay, one, two, Jeff, lapit ka pa doon. Lapit ka pa. Naka-video yan. Ha? Kakanta kayo. Birthday party eh. Ay, ina. Game. Kanina pa. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ano ba yan? Di pa tapos. Uy, ang ulitin mo. Gusto niyo isa-isa kayo mag-blow niyan. Happy birthday to you. Di na masarap yung... Ano yan pa sa damdam? Happy birthday to you. Happy birthday. Kita-kita si Jebby yung nag-blow eh. Uy, ano ba? Kakainin pa yung cake na kayo puro lawin ko ba? Uy, baka matunaw yung cake. Hindi ang candy. Happy birthday. Tapos yung kanta. Okay, seryoso na to. Oh, seryoso Yung na. sa ilong na. Hoy, serious. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hoy, Jeff, ako pa eh. Ulitin nyo yan. Ulit. Uy, Ayan, nag-cake. Tunaw na. Wala po bang ice cream, Tita Sol? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Patayin na. Tama na. Hiningal ako. Sama naman yung pansit. Para regalo lang eh, no? Kaya bubuksan na yung regalo. Kailangan. Hindi, bago mo buksan. Ayan. Ito candle. Ay, lalagyan din ng candle. Oh, yan. Good morning. Ito talaga ang nama yan. Happy birthday Ayan. to me. Nakafocus tayo sa pansit. To me. Birthday. Happy birthday to me. Ano ba na ito? Jeff. Hindi pala ako si Jeff. Kaway kayo, kaway. Tapusin ko na ha. Halika na, ikaw.